apaau o le talalelei mo oe. E pipiitia ae mamao ala. I le malea, ia vivii atu i le Alii i outou nuu uma. Ia faaneenee atu ia te ia tagata uma lava. Talofa Samoa le atunuu pele. Ua tatou i ai i le faitauga o le lona valu o aso, ona tatou aulia lea o le aso na to mai ai manu o le lagi e taʻaui le pale faasau o le foafoaga. Ne i tatou manatu ane i le toe valu o aso o se mea e saasaa, e pipiitia ae mamao ala. Pe a tatou vaai faalemafaufau i le malaga a Maria ma Iosefa e agai atu i Petelehema, i le taimi nei, ua lailoa atu atumauga o le nuu. Peitai o lo o mamao pea le ala o lo o savalia, seia oo ina taunuu ma le manuia le la faigamalaga umi e tusa ma le faamoemoe na la tuua ai o la aiga. Ioe Samoa, ne i avea lou naunau e vave ia ona oo mai i le aso, se i faatino ma faatini au moemitiga. O le faasoa ma le faamalosi lava ia mo i tatou. Tatou vivii ma faaneenee le Atua, aua o Ia o lo o tatou malaga faatasi. Aua ana le seanoa le faatasi mai o le Atua, ua na o se foe e faaee i le tau a tatou fuafuaga fai. Ne i tatou manatu ua latalata mai le aso Kerisimasi, ona tatou le manatu mamafa lea i ai. Samoa, e le malolo le fili ma ana au, na te taumafai lava i se auala na te lepeti ai le fanau a le Atua. Ma taofi lo latou vivii ma faaneenee i le Atua liutino tagata. Samoa e, ia aua ne i vaivai lou vivii ma faafetai i le Atua. Ua tatou vaaia le ataata mai o le nuu, ae tatou tatalo i le Atua e taimalaga ma puipui i tatou mai mata saua o le fili, ae faataunuu le tatou malaga i le manuia. O le viiga ma le faaneetaga e tumau ia te oe Tama e faavavau. Faafetai ua faitau aso ona matou taunuu i le aso na afio mai ai lo matou Alii Faaola e faatino le laveaiina o le lalolagi. Faamanuia mai ia te i matou i faiva ma lavasiga o lenei aso. Ia tumau le viiga ma le mamalu ia te oe e faavavau, faavavau lava. Amene. Manuia faiva ma lavasiga o lenei aso.